Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel hayi namuntlha of course hi ta hi kha hi hi boy sevenza mani ya a ri kerekeni mani eyi ha ta vuya mani ya even then from there hi ta hi kha hi tlhela ka timhaka ta LGBT kha ta mina following link a ku vhele vhele tanihi swi mi swi tivaka na Dr Joe Shirimani even then emakumu hi ta hi kha hi hetelela hi Xamakhombo so previous mi nga mi swi voni vhele vhele 16 ta August hi fike hi endla e video clip laha boy sevenza vhele vhele a ri karhi a hlamusela in detail leswi a nga rhobisiwa xiswona eya kona swi hlekisa swi tlhela swi vava at the same time it depends ku i lava ku reactisa ku yini i video leyi mi nga se za mi yi vona ta vekela e link on top comment so yeah the following day ku nga 17 August ku nga siku ra kereke vhele vhele hoyi boy sevenza na yena vhele vhele a ri kerekeni so a yi ri kerekeni vhele vhele a yi kha yi hlamusela xitori xexi ku swi ndlise kwini and stuff like that mara sa yi tlhe yi zama ku ti basisa laha lavo ka va nga yi twangi vhele vhele va yi namule ngo bishop but twana ndhawu yi kha yi ti basisa boy sevenza la okay nyimpi a ni swi tivi na sweswi vanhu va kona va vula ku tivula leyi va ku he hi rhumiwe hi ximanimani va byela se sikhulu ma swi vona se ni kombe mikonge mhani swi tivi ku lwa na mani mara ve ku na muzayoni halleluya a ku ri nkarhi wo chumayela Ezevhede ezevhede so ngwenya swi tikomba yi kha yi zama ku va yi kha yi ti basisa maybe kerekeni maybe a va yi landzeleli ka sweswi kha yi swi endla ka TikTok yi kha yi holova na vanhu and stuff like that. Mara bishop vhele vhele yi hlamula inani i boy sevenza hi ndlela leyi and stuff like that. Okay. Haleluya. Se i ku ri mhaka hi leyiwani mara lexi ni nga mi tsundzuxaka xo jasi i ku ri ku na tihlampfi timbirhi to hambana ku na hlampfi yin'wana anything xi nghenaka matini yo dya halleluya Amen. ku na yin'wana yi tshama yi pfale nomo xana leyi phasekaka ku olova hi yihi ke hi leyo tshama yi ri ku dyeni leyo tshama yi pfale nomo yi endla yini a yi phaseki so nakona mo hunguta kwalano a swi nga ta olova kumbe nga kumeka ma tiva u joka na munhu loyi a nga na ndzhwalo swa tika wa tekiwa munhu loyi i rhwele aleluya ka wena i u joka na yena kambe a ka yena swi ta swi va njhani valwa vanhu se loko i joka joka na vanhu lava swi tivaka va tsakile ku fana na wena va ntshunxekile ku fana na wena hi vona nga tlangaka na vona halleluya Va lava loko i tlanga na vanhu lava nga rhwala swa vona swo va ta lava ku vhe va rhulela ka wena va nga onhangi mara hi mhaka ya ku ri va tikiwa hi ta vona va lava ku tshova milenge bishop so swin'wanyana jazi i ku va i hunguta i vona ku tlanga na vomani van'wani van'wani va rhwele ma swa matika na vovinyi va swona se loko u endla sweswo i nga se sweswiwani a hi yimeni hi teka minete yin'we hi khongerisa bishop jazz leswaku ka ndzingo lowu va nga hlangana wona va kota ku hleka swi ni hlekise ngopfu ku bishop la yi ku hi khongerisa bishop jazz hey guys ah so as it turns out ah Boy Sevens i bishop guys yo I'm so disappointed a ku la ntisa I'm so disappointed Boy Sevens nhlamba laha yi baka TikTok ni nga hleketeli ku nga ku ri bishop so Boy Sevens i bishop it's crazy I'm hey, Boy Sevens I'm very disappointed i ri bishop hi mfo baka tinhlamba la mina ndzi ni chava no no va ni report-a hi sayiti ra hala loko a rhuketela na boss lady ni swi vona yo yo se swa chavisa munhu a ri bishop a swi wrong Boy Sevens swi wrong swinene swi rhongo swinene swa nhlamba so hi sweswo hawu mhaka yi twarini guys ni twi na ku swi tliya ve ra hangwenya a yi hunguti nomu a yi hunguti nomu nhlampfi leyo va yi pfale nomu a swi simple loko yi nga phasiwa mali yo tshama yi kha yi pfulapfule nomu a ni yi ya ku dyeni tshama yi ri ku dyeni loko xinjovo xi nghena hi yo yi rhanga ku ya yi ya phasiwa so ku lwa hi boy seven ku ve ri yi hunguta nomu. A yi ve yi kha yi hunguta ti-beef beef teti va kha yi ti vanga on TikTok yi kha yi rhuketela vanhu. Yo rhuketela vo boss lady vo kokwani Chauke na ti-pastor na tin'anga kwalaho swo swi katsaniwini kwala na ti-influencer. Ku va ku ri yona Bishop Jazz ya ne i Bishop hi yona va kha yi ri busy na ti va kha yi endle swona and stuff like that yi ri busy na vanhu. So hi ta vona swona ku swi twarini or a swi twalangi hi ku se vhele se ya recruit na vanhu na vo i lo i inani i horse famba papa Rhulani exi na swi famba yi famba miehleketo ya hina vo papa Rhulani mi nga mi swi vonini se ku se ku sungula ku nghenisa nghenisa mani vo foromani khale ka manejara ya papa Rhulani vo se va nghenisa nghenisa ka ti-beef na vona. A mi na nchumu na n'wina wo twa ku a ku tele a ku tele a ku tele le ka gigi ya le Salema a wu nga By the way Bishop Jazz ey ya yimbelela hi ni vo mi vekela nyana xitlipani nyana ni hlamala ngopfu. Wa vulavula a nge yi khomisi na tingana Yesu wa vulavula va vulavula va vulavula va So hayi hi leswo guys hi leswo guys. And then vhele vhele se hi khe hi hundza vhele vhele hi tlhela ka Jim the Caterpillar Man of War. Wa previous mi nga mi swi hi update-ini hi update-ini vo tala swi komba mi yi vona video leyi loko Jim the Caterpillar Man of War a ri karhi a jikijela Dr. Joe Sherman. Mara mhaka leyi a yi helelangi laha swi komba na ku Jimmy the Caterpillar a nga ha kwatini swinene because because ya ivi ya tsala another post after sweswo leswi hi nga swi update vhele vhele a nga va kombisa ku Joe ni ta n'wi khandla hi beef ya matimba a ku warning as you can see kwalano so swi ti komba na ku se mhaka leyi serious a hi tivi kumbexana maybe va nga ze va zama ku va va n'wi va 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 lavalava va lavalava U_S_B leyi nga lahleka ku va kota ku n'wi masterela na hi ku swi komba na ku se mhaka ku yi serious nyana la ku va beef-a dokodela leswi swi nga na swona hi ku vhele vhele hambi a va yimela swi komba na ku a nga ha khomi swo tala ndzeni ka mbilu ya yena leswi a nga lava ku va beef hi swona so nyimpi laha i mhaka yo a va masteranga va lahle na U_S_B hi yona nyimpi ya kona for those a mi nga yi vonangi previous video and stuff like that so hayi mhaka ko se yaleyo swi jika ku jika man of war. Yeah, even then vhele vhele se hi khe hi hundza vhele vhele hi khe hi vuya ka Xamakhombo. So oh, we have some great news about Xamakhombo a hi nge ze ha waste nkarhi wa risimu ra yena vhele vhele ra marheyila ri reaching a million views on YouTube a ku na mutize swi fikini ti-million this year ma swi loko se hi hlaya ti-million tingani over 4 million 4 wa ti-tracks ti nga over a million already a ni sure ku se hi ti hundzisile vo ma 5 already hi ku hala vo Bliss Boy already hi hlaya vo ma 3 tracks already like ku ri munhu wun'we so a va le ku le ku tirheni swinene ku le ku tirheni swinene so hi nga vula tano ku congratulations to him ku va a reaching a million views ha matlangwani ni ha matlangwani ni a xi bini la a xi bini ku hi rhangi ya mina mi nga ma swi hleketa hi yona a hi tsemile good friday di mina a xi bini la se a nghena yimaninyana vafo a bini a bini swinene mintirho ya vulavula mintirho ya vulavula and a swi ndli na ku ku bifiwa gagaxi nkarhi luwa ha mara a vuya basisa xa makhombo ku hayi beef leyi a ku ri beef leyi a yi ku ri khale a yi vekini a nga bifiwi inani i gagaxi ni Yeah of course la a holova na i D_J Happy nga ma hleketa kha ku lwela risimu and stuff like that but so so far swa tikomba ku xa makhombo hi a nga wina because yena a ha humesaka na sweswi a ha ri ku henhla swinene and stuff like that. So for those who a mi nga swi twisi ku beef leyi ya kwini hi swo sweswo a ku bifiwa D_J Happy loko lwela risimu leri ra mhana vafana mhana vafana a ni swi koti ku yimbelela mara you know it hi leswo loko ri a mi ngheza subscribe a ni ta kombela mi tlika subscribe. Na rhurha Tembisa ni ta vona ku ni ta ya tshama kwini ndhawu leyi a yi kahle ni borhe hi leswiya swo ni hlangana na munhu a bebule n'wana wo fana na mina kumbe a n'wi tlakurini kumbe a n'wi khome hi voko ni n'wi vona n'wana loyi i fana na mina straight mara mhana ku a na ha n'wi tsundzuki ku hi hlangane kwini mara na n'wi fanisa loko ni n'wi languta swi ni endlekele ka 3 se na rhurha ni ta vona ni ta ya tshama kwini tiko leri a ri ka.